Di hamo kadongan jumpa mo sa di acara palabok roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sa tajalo hatani de batang jumolo mahita martanya. Asini roha ma di hamu doho dame nasian de bata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat dos yang buku renungan wasiat doho judul Majalo Napatut. Maroja hamai sian hatani debata di Jeremia bidualu ayat 4 1 tolu dohot pangodok hononna sian Jeremia bidualu ayat 10 songonom ma didok hatana disit. Di baheni lehonok kuma jolma na nasida tuhalak na asing akaladang nasida tuhalak pataban. Di hilala sidini adong na asing di sada laporan pembelanjaan di kantorna. Adong panuhoran ni barang na matorbakku argana di dohana. Molo di patudo sidini arganya kabarang na tinuhor ni kantornai doh dia katoko na asing adong parasingan na 5 juta rupiah per barang. Dicoba sidini manukun si Ruli sian bagian pembelian paringot tusi. Alai digogohon si Ruli doasa masuk akal karga ni parangi. Jalanunga mamolus mekanisme lelang arga ni parangi. Mangihuton panidangion ni si Ruli. Di babua sidini mamuse holson rohanai tu pimpinanna. Itor di pangido atasan ni sidini ima tu bagian pengawasan asa ditindaklanjuti laporannya. Alani kutu terbukti ma si Ruli masalah jala dihukum perusahaan. Iha mau manginang hata ni debata sadaryon manariason tuhita taringot tuhalak Israel nasay girgir mangulangon hajahaton nangpe nunga godang isang-isang tu nasida. Tungpenyan nang di jalo nasida do pati ni debata. Alai Polan rutinitas samping doi dang diulahon jala dang dihanguluhon nasida. Polan si paulaula doi dirohan nasida dang sian hapolinon ni haporsiao nasida mangulahotja. Gariaka si boto surat pe gariaka si pautoto do nasida. Marnida na masay dang mahukum debata. Diloas do ubong tu nasida ala ikot jalon nasida do upana hobar tu naniula nasida be. Dihamua kadongan nungasega be portigion ala ni dosa. Ngolu di bagasan kasiptongan ni penunga makopo. Ala ni hasomalan ya katorok hala nama suadahon hasiptongan manang hati kurani. Alay disomma taida. Hasitongan dang say ditotuhon siyanak ka na mangulahon kakiduhon. Riko do dihita tudu-tudu moral manang tudos-tudos. Ima marhite-hite hata ni dewata. Akasi huton Tuhan Yesus. Ikot do maboto paboa jaloon na bedo upana hobar tunani ulana. Jala ikon pertanggung jawab ponon na bedo akapapahenan na diadopan ni debata. Amen. Songonima hatang debata renungan dihita sadaryon unang lupa kadongan like subscribe jala bagiot tuang kadongan hite-hite na doho hita marbalita na ulirab do TKB Yayasan Komunikasi Bersama debata mana mangaramoti hita mauliate horas